Бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Радист контужен. Радиус связи снижен. Есть пробитие. Уничтожен.